ni'n dod i'r brif wobr mewn gwirionedd y gorau o'r goreion. Prif Bencampwriaeth adran ec. Y mynd am y gorau. A fel o ti'n crybwyll Beth, mae nifer o'r rhain di gorfod rhoi trot fach yn barod. Odyn. Ma' nhw, y merch yn enwedig. O leia mae'r cysig wedi cael amser i fynd lan i gael rhyw hoi fach diod. Ac eto mae hwn yn mynd gyda'i gwtylan. Ieuenctid. Odi. Ie, felly na fe sy ar ei ochr. Na pam fi wedi blino felly ar y dydd iau. Ti di blino? O ran tegwch, sa'n credu bod Derek di blino gormod, chwaith. Mae'n cadw fynd yn lle dda. Ie, mae rai cofio am ni hefyd yn dyse. Oes. Sia stamin ar bawb. A Jonathan Bat nawr yn mynd amdani. Lle mae'r eboles blwydd. Ond mae rhai bod adrenalin yn mynd trwy'r corff. Achos mae'r achlysur mor arbennig yn dweud. Sut mae'n aml wyt ti'n cael y cyfle i fod fyny? Yn amlwg, sori. A fyd, pwy fydde moyn stopo flan y dorf fel hyn? Fyddech chi yn teimlo bach yn embarrass fi'n credu. Stopo. Neu cwmpo. Ie. A mae hwn yn gallu redeg fyd, Scott Gibbons. Mae wedi dod lawr o Yorkshire, mae'n dod lawr bob blwyddyn. A mae fe'n gallu mynd, mae'n gallu produso ceffyl yn hyfryd fi'n credu. Mae'n gwneud jobyn gwych bob blwyddyn o bopeth geithau. A di mae'n rhaid cofio'r sgil sy'n angen i ddangos? Os, mae fe. A'i gael nhw edrych cystal a maen nhw. Wel, mae Glynwyn Nanny Powers fyna gyda Scott, mae hi'n edrych yn bictwr gyda fe. A ti'n sôn yn amlwg, mae eisiau bod yn heini. Os da beth eraill sydd yn gwneud rhywun yn arbennig yn arddangos? Perthynas gyda'r ceffyl, gwybod beth i wneud â phryd. Fel, welwch chi gynnau, oedd Cwm Hir oedd y bandit ddim yn hapus gyda'r Rosette ar ei ffrwyn, a fe dynodd Freddie, oedd e'n gwybod yn iawn pam oedd e'n pallu mynd, a fe dynodd Freddie Rosette, a na fe bant a fe. A llygyd wastad ar y beirniad, watcho beth mae nhw yn neud, fel bod chi'n lli wneud y gorau o'r cyfle, os yw'r llygyd arnoch chi neu beido, i ffixo rhywbeth felly. A'r cam yr un pryd ar ceffyl bron, bod chi fel un? Cam yr un pryd, ie, na'r peth, ie. A dim yn rhy gloi a ddim rhy slow, fel bod y trot y gorau gallu fod ar gyfer y ceffyl da chi. Iawn, Beth, ti di cael cipolwg da iawn ar rhain nawr. Do. Os na dimlad y ti, fi'n gwybod bod e'n wahanol falle beth bydde Cheryl moyn i beth bwy ti moyn? Neu byddech chi'n dieddol o fynd am yr un peth? Wel, fi'n credu... Am bwy ele ti? Wel, fi wedi bod yn anghywir o blaen. Felly fi'n credu, ond ran ni, felly gaseg wechydau'n ei chael, ond fi'n licio gweld casig mas. Mae caseg da sy'n gwneud jobyn da o fynd yn rhywbeth bach arbennig fi'n credu, ond fi'n mynd siŵr mae di cael ei thynnu at yr Crossfield Casino, felly yr un ifanc geithau, fi'n mynd siŵr. A mae fe wedi mynd yn dda. Gawn ni weld, gawn ni weld. O'n i'n iawn. Wy Scott wrth i fod, fi'n siŵr. A teulu Gibbons i gyd. A fe nath, o ti'n crybwyll bod e'n arwen yn arbennig o dda? Mae fe'n neud jobyn gwych. Mae'n dod nôl dro ar ôl tro gyda cyffylau da. A maen nhw'n brydio fel teulu cyffylau Glynwyn i fam yng nghyfraith gwir. Gwen Heppenstall yn cedi o'r wrtho fe yn y lle cyntaf. A nawr mae Scott yn gwneud tipyn o ddangos dros dyn nhw a dros bobl arall, a mae'n gwneud jobyn gwych. Felly Scott yn dangos a hefyd yn berchen? Scott a Kelly wraig, ie. Kelly y wraig. Fi'n siŵr fydda nhw yn falch iawn yn mynd nôl i Yorkshire. Mae'n bell i fynd nôl, ond fydda nhw'n mynd nôl yn hapus fi'n credu. Ydi werth y daith. Mae'r siwrne wastad lot byrrach, fi'n credu, mynd lot yn gynt os chi wedi cael diwrnod da yn y cylch. Wastad, sy'n wat ble chi. Ti ar yw blaned arall ten, yn wyt ti? Ie, na'r peth, ie. Ti'n llythrenol yn hedfan gyda? Ie, na'r peth. A wedyn, yn amlwg yn falch iawn dros Derek Dykes fyd gyda Crossfield Casino.
A i Joanne, fydd Joanne rhywle, llai garantio fydd Joanne rhywle gyda clwtyn yn ei llaw yn barod i bylisio unrhyw bryd. Felly fydd hi'n falch a mae hi'n heiddi clod fyd achos mae di sgleino'n bert a fi'n siŵr taw Joanne sy'n tu ôl hwnna. A mae'n gymaint o waith tîm yn dwi. Ti'n gwybod mae'n gymaint yn mynd mlaen tu ôl i'r llenni. Ie, a mae'n neis gweld Scott nawr yn rhoi'r awenau draw ati fab Kyle. Felly mae'n neis gweld Kyle yn mynd amdani. Mae wedi golli yr reset. Dyma ni. Enillydd Bencampwriaeth yr adran C. Glynwyn Annie Power. Dyma chi Prif Bencampwr y Merlod Cymreig Teip Cob. Llongyfarchiadau gwresog i Scott Gibbons a Kelly i'w wraig yn berchen ar Glynwyn Annie Power. A braf iawn gweld Kyle i mab yn cael tro bach ac yn dangos i hun o flaen yr eisteddle. Fydd hi'n siwrne hapus iawn yn ôl i swydd Efrog.